Sama saya di JMS Official. Di sini saya akan membongkar Vega ZR ya tahun 2008 yang dimana itu nih. Ini koplingnya slip ya ini. Yang ya, bisa disebutnya slip kopling gitu ya, bukan slip engine tapi slip kopling ya. Nah, di sini saya memakai coil KTC, karburator PE 28, enggak di remer ya. Ini cuma semua ini kayak ini variasi monal ya. Ini stangnya stang bikinan sendiri ya, kayak slip engine. Ini mah slip kopling ya ini. Oke, ya di sini ya. Ini bok kopling yang kita mau bongkar ya. Nah. Oke, kita ini dulu aja. Oke ya, dalamannya seperti ini ya, masih menggunakan plat 2 masih standar ya. Ini juga belum balancing juga. Yuk mari kita bongkar ya, nanti kita akalin enaknya gimana ini biar nggak nurut ya istilahnya ya. Nah, kayak nggak nyantol gitu, masih kenceng. Ini terjadi malpraktek ya. Ya kayak kita gerinda lah ya, kita gerinda biar sedikit lah ya istilahnya ya, soalnya pakai yang ini kurang pas ya gigitnya, ini sama ini berbeda. Ya udah, sebagai penerusnya yuk kita lihat ya, soalnya ini masih bagus ya. Kalau yang ini ini saya gerinda biar nanti istilahnya bisa gigit gitu, siapa tahu nasib ya bejo-bejan gitu ya. Yuk mari lihat pemasangannya, nanti gimana hasilnya mari kita lihat yuk. Oke, mohon maaf tadi karena pemasangannya ini karena sulit di video juga karena saya individu sendiri ya. Kita review aja caranya agar tidak selip banget ya, soalnya tadi pas di selah itu kan ngelos banget ya, buat jalan aja nggak bisa. Karena ini tadi saya berani lagi ternyata bisa, karena kalau nggak diakal-akalin nggak bakal bisa ya. Yuk kita review dulu gimana bisanya. Ini hanya memakai 4 baut doang ya, memakai 4 baut doang, diganjel ring 3. Yuk kita lihat nih. Tadi itu gini, ini 4 ya, 1 2 3 4. Nah 4 baut ini saya pakai ring 3 nih, baut ini pakai ring 3 karena saya akan punya double nih kampasnya nih, yang bekas zaman dahulu ya ini ya, waktu slip-slipnya banget nih. Yang ini 1 2 ini pakai ganjel ring 3, yang satu sini nggak pakai ring. Yang nggak pakai ring ini saya ini yang 4 ini saya kencengin dulu, kenceng banget, baru yang ini baru dikencengin kan. Terus nanti kan yang sini kan langsung turun ya, otomatis kan kayak mancat ya. Nah jadilah ya kayak pekat banget gitu loh, di selah di engkol itu nggak ngelos nih, di engkol tadi nggak ngelos ya. Sedikit review sih ya, sedikit review. Ini tadi sempat oglak ya ini, tapi alhamdulillah sebalik ya, sempat review ya. Ini ya pokoknya ini sih koplingnya nggak keras-keras banget tapi enak. Cuma yang tadi baut 4 tadi saya pakai ring 3, terus yang 2 itu saya nggak pakai ring, cuma saya kencengin doang lalu saya lepas kembali. Ini dia penampakan motor dari JMS Official, slip kopling ya, tapi sekarang alhamdulillah nggak slip banget. Ya keadaannya seperti ini. Kita review besok-besok ini karena prepare. Yang jelas tadi ini pokoknya tadi gini kan, ini 1 ya, urutannya gini 1 2 3 ya. Bentar, nggak masuk, bentar. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100 101 102 103 104 105 106 107 108 109 110 111 112 113 114 115 116 117 118 119 120 121 122 123 124 125 126 127 128 129 130 131 132 133 134 135 136 137 138 139 140 141 142 143 144 145 146 147 148 149 150 151 152 153 154 155
karena saya tadi individu, saya nggak bisa ngerekam sambil video. 4 mana ini nih. Nah ini kan ganti bolong. Nah sini, nah di sini nih baut 1 2 3 4 itu saya pakai ring 3, double ring 3. Yang tengah ini nggak ada ringnya, cuma baut doang. Kita baut nih sampai paket banget, pakem lah istilahnya, semua kenceng. Baru setelah kenceng yang 2 ini dilepas. Sudah saya lepas, itu saya engkol lu sama nggak bisa, tapi ternyata setelah bener-bener alhamdulillahnya nih, ini sini bisa ya. Ini kita bengkel sendiri ya, di samping-samping rumah, sempit tempatnya. Alhamdulillah bisa ya. Ini masih proses ya, ini bukan buat balapan, cuma buat senang-senangan doang ya. Mungkin sekian dari saya, jika ada kurang lebihnya mohon maaf. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam dari CMS Official.